Hnub no yog lub 10 hli vas thib 28. No yog tua mas lub pem xis, xis plaub leej xis zwm. Tua tau ib tug ntawd. Sab ob sab ob. Tuav kub mas lub sab. Sab ob sab ob, me nyuam npev npim xwb tiam sis mas nws yog es cov npev npim monster los. Tej nws tsoo qhov twg los sis nws nrau qhov twg dam xwb. Nws nrau pob zeb zoo kawg xwb. Thaij koj li ko dab laug, los koj zaum kom qis na. Nyob ntawd mas, nyob ntawd mas, nyob ntawd thaij ua ke. Li koj tsis zoo, li koj mas thiaj zoo li nws ntsia tiag tiag os. Ntsia na. Hais kawg. Kuv li mas yeej thaij tau tus nthi tod tuaj xwb. Ub, nrov qus qus xwb. Phom me xwb, phom loj ces phom loj ces haib sab no yom. Phom loj nej tsw qab ntxiag xwb. Phom loj ces nej tau raws deb xwb mas nej ntseeg kuv mas. Phom loj tshab plaws thiab na yom. Ua cas twb tua tau los thiaj yuav luaj ne. Ib, thaij tas tso mam los ntawd na. Ib, ob, peb. Koj los ntawm no, thaij mus nrog nkawd tso, kwv nyob hauv thiab. Tau hlev nplaig kiag, tseem tau ib tug ntxiv, hnub no yos na. Hnub no peb yos tseem tau ntxiv no thiab lawv hais. Tiam sis dab txoov tias yog koj tua tus nplooj txawm hlev nplaig los xij tsuav tau tig tom yus yuav tseem tau no. Kuv los txog nws twb tig tau pem kuv ne. Li koj ces tseem tau no. Tsis npaj koj zaum nram no. Hlais, peb cov no yog cov tuaj tuav tes tuav taw rau nej hlais. Tsis dai los tus no dai av xwb. Tus no koj tseem dai cas. Zoo kawg, cov no thaum twg koj thaij tav no koj mus tso computer mas tej puv nkaus. Seb saum no tsis muaj chaw ces luag los hauv. Hauv kev los yeej tsis muaj ib yam os. Neb twb hais tias tsis muaj ib daim lwv pov tseg li os. Neb hais niag phauj hais tias twb tua tau pem no no los? Yog yeej qhia lawv thiaj paub. Yuav cab los qhov twg na, qhov no xwb, daj av no xwb. Koj tsis xav tias koj coj mus saum saud koj pov hlua mus txog tus ceg loj loj tod. Qhov no na, ib tug nyob kiag ntawm lub no, ib tug nyob kiag saum dawm saud xwb na. Pom lub dawm tod thiab. Sab tom tod los tseem tshuav lub dawm ib yam. Ib ob hnub mas rov qab tuaj tua, yeej yuav rov qab tua tau tus loj no xwb. Los ua tso peb mam noj tus mov twb txaus mov lwj. Hais tas na. Yog kuv txog ntawd kuv pom pab niag nyob ntawd ya coob kawg. Tseem nyob saum, tseem pw saum hav qhib. Kuv tsis nce, kuv tsis lawv koj qab, kuv taug kev lawm os, koj twb kom kuv taug kev ne. Taug kev thaum kuv nce ntawm kab niag. Txawm yog qhov li ntawd kuv xav tias ua cas yog leej twg koj txawm siv ceev npaum ntawd ntag. Es neb kuv nyob tim tid kuv twb pom neb ob leeg los ke, aib twb dhia ceev tsis ceev os. Neb nyob tod neb tsis tuaj txoj peb hauv mas neb nkawd tuaj txoj hauv nkawd mam nce ntawd. Los peb thov Vajtswv ob peb los. Tus Tswv ua koj tsaug rau lub caij no peb cov txiv tub tuaj yog hav zoov hav tsuag sawv ntxov hnub txog ntev rau nram phaj cov qhov hav tshiab no peb kuj muaj hmoo tua tau mos lwj thiab peb ua koj tsaug tej koob hmoo no. Tom qab no peb muaj ntsis zaub mov yuav txais noj peb mus vaj mus tsev, thov koj coj peb txoj hau kev kev tsav tsheb kom peb mus txog txoj ua koj tsaug los mus tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Yog pom qab no mas, nag hmo peb tuaj no tej peb tau mos lwj. Tiam sis mas tim los yeej xav tias tid mas txhua txhua xyoo os, tid mas yog lig, xyoo tid yeej yuav tsum haib dua no na. Tid mas txhua txhua xyoo lig lawm. Tsaib no na, tsaib no peb tuaj tid twb tsis tau thiab na. Tsaib no peb tsis tau mus tid os. Kab lawv tod kuj mus, tsis pub peb mus. Lawv tsis tau ne, lawv twb yog cov pom qab ne. Lawv tsis pub peb mus ces lawv qhov tid qhov nab npab ib ne. Yog peb muaj hmoo xwb, niam ntxawm lawv twb tuaj zaj qis nrad nag hmo lawv twb tsis pom ne. Lawv tuaj thiab. Lawv tuaj qhov qub nag hmo ntawd thiab. Hais ntses tsheb puag nraum, ze nraum koj hais no ntag. Niam ib tham lawv tsis tham, sab nraud tsis pom dab tsi ces hnub no lawv twb tuaj pem no. Lawv tuaj thiab los mas. Nyias yeej muaj nyias tus. Nqaij dais tuaj. Muaj nej cov hluas ko ces twb tsis tuaj, muaj nej cov hluas ko tuaj ua si xwb. Muaj nej tus hais no yeej yog qhov kev lom zem lawm na. Tus ua tau tau mas tsis khiav. Nyob tos yus los. Laus, thaum hluas tej yeej tua tau hab laus, qhiav laus qhiav tsis ntsim no, qhiav laus qhiav twb ntsim. Neeg laus neeg tsis txij li no ua cas mos lwj dhia tab meeg na. Tua ob phom tsis raug, kuv yeej tua tom hauv ntej me ntsis me ntsis, thaum ub mas txais mas ncaj kawg. Raug na, kuj saib tej ntawd tsis pom dab tsi thiab. Tsis raug ntsia tus mos lwj yog raug koj yeej paub. Thaum khiav ntsia tus mos lwj yog raug koj yeej paub. Tus ntses nroo, cov ntses nroo tua mas twb tsis raug tsis sub na. Tawm phom los yuav tsum raug los tsis li ntawd nws twb khiav mus txog tod mas nws yuav tsum mus. Nws mus tsis tau. Tsis meej koj tuaj sab no ze zog sab no deb dua. Los koj tuaj sab no ze dua sab no deb dua. Tiam sis mas yog muaj mas tim qhov no peb caij tsheb mus ib mas yog pom tid mas tseem ze tshaj yom. Tim qhov tid mas kab mas cuag nkaus. Txawm tsis pom los peb neeg yeej pom me ntsis. Noj tod mas noj tsis noj. Lawv cov niam tub los mus li cas yuav nce pem no thiab los? Lawv nce qhov qub xwb. Yuav los lawm thiab mas. Thaum wb los lawv yuav los thiab, tab sis wb twb los tom no. Wb mam taug kev qab tuaj twb tsis ntsib tej nyob qhov no lawv twb tsis los thiab ces lawv tseem yog, paub tias lawv puas tseem rov qab yog lawv niag mos lwj ntawd. Nws ze hnub yam tsis zoo. Nws ze xwb. Ze rab phom. Tus me nyuam ntxhais muaj. Tua yog tus poj niam tua, tus poj niam yog tus txiv neej tus poj niam. Tua tej no, tua tej no mas yuav tau coj mus ej kom txawj zoo. Neb mus hauv qab ke xwb ya coob tsis coob na. Pw hauv kuv tuaj mas ya ntawm kuv taub hau saud. Tuaj mog no ces nej hais tias neb tsis muaj neeg tuaj li no ho. Ntxuav Kuam yeej xav tias yog kuv thiab, tseem yog kuv rab mas ntxov loj tshaj ntawd. Ntxov plhaij no. Tsis taug, twb hnov lub mos txwv tawg. Rab pom me. Plaj phaj. Ob rab pom dub niam ntxawm thiab niam ntxhais. Ob rab, rab es tua no mas yog rab, tej rab tshiab tshiab kiag nyuam qhuav yuav ntag. Tseem ntawm ua tus kav phom tseem los daim paib nplaum neeg xim daj ntawd ne, twb tso daim paib ntawd tev tawm. Twb los nrog nws nyob ke ntawd peb twb tham hluas tas nkawd mam tua mus lwj kuv mus hauv nkawd mam tua. Tua mas yog twb tham lus paub ces tua mam paub. Lawv xub pom los yus tsis zoo ua ntawd na. Koj ua ntawd thiab ces koj tau kiag lub npe es daig ntag. Lawv tseem tsis yog paub, tsis paub kuv xwb, lawv tseem paub aib thiab ces haj yam nrov. Ces mas lub npe tseem haj yam nrov. Tseem ua cas tseem leej twg paub tias family mas koj tua kiag rau yom, rau. Faib sawv daws kiag mas. Kuv tua na, Thaub yog tus tua kiag xwb na, Thaub twb ntshai tua xwb ne, Thaub ntshai kuv, kuv ntshai Thaub na, yog Thaub twb ntshai. Yus kheej ntsia xwb ho. Ua tsis tau cas lawv li. Lawv yeej txawj tua thiab tsis tas yus tua rau lawv thiab. Yog koj tseem tua koj tau npe nrov ntshe yuav ntshai rau xyoo ntawm nej ntxiv. Thaub twb hais kiag los txog Thaub twb hais tias, xav tias ntshe uas yog Meskas thiab xwb no, yog tsis yog Meskas yog paub yog nej mas kuv tua ntej ces tau lawm. Kuv tsis muaj pib, kuv muaj pib dag ces tus ntxhais yog yawm yij nkawd tus, nkawd tus ntxhais hlob kiag. Nkawd tus ntxhais hlob, tus vauv ces yog tus vauv hlob no tus no. Ces Nkaj Looj tus, Nkaj Looj tus kwv tus, kwv tus tub. Tub. Nkaj Looj peb los sib paub zoo. Sab thawj kuv los tham. Muab xav los lub tas laus tiag. Yuav kom poj niam plob tau nrog yus mas tuaj cov zoo li no, lawv thiaj tuaj tau, yog mus li peb mus mas tsis tau. Ib pog ntawd heev kawg, lawv tias lawv tim ntis peb qhov nej mus tab tom lawv tau 10 tus tiam no. Nyuam qhuav lub xyoo no xwb. Lawv tua tau, twb tham hauv. Tuaj saum qeb sab saud. Hais tias lawv tsis mus qhov twg tias twb los ob tag kis qhib kiag ces lawv yeej tuaj tua saud. Lawv tshuav rau daim saud txog tav no lawv yeej tau 10 tus. Tau 10 tus. Thaum tuaj neeb kaw kiag lawv mus tid kiag, lub sib teb lawv pais tid tsoos tuaj kaw, lawv teb vij tid thiab. Lawv mus tuaj nram qeb, lawv nram peb, lawv tuaj nram peb xwb mas. Lawv tuaj nram peb. Lawv twb tua puag thaum tuaj hneev nti, lawv muaj ob leeg tuaj hneev nti, lawv tuaj puag thaum tuaj hneev nti los. Lawv tshuav ib daim tuaj hneev nti. Tej zaum kub hnyiab sab nraud ces mos lwj khiav los saud. Tsis muaj daim tuaj hneev nti thiab, tsis tuaj hneev nti los twb tua tau ib yam na tsis tid na. Tsis tau ho, koj hneev nti koj twb tsis tau phom ne. No nti thiab nti tau tag nrho. Thaum tuaj hneev nti lawv niam qhib phom nrog. Daim pib ntawd na, koj daim pib tua phom tua tau hneev nti na. Yog los mas tab sis mas thaum lawv tua hneev nti lawv twb tua, twb tsis tau qhib phom na. Ces lawv tua hneev nti tas ces qhib phom ces lawv cia li tua no. Ces lawv tuaj puag thaum ntawd los lawm no. Ces lawv twb tuaj tua xis thiab ne, lawv tua xis kaw los ntxiv thiab no ho. Lawv muab cov ntsos no. Es lawv yeej tuaj tid ntau thiab lawv no. Ntxhais no tuaj hauv deb tsis raug. Raws li kuv xav mas xyov tes puas deb npaum tej, ntshe xyov tes puas deb npaum no kom tus thuv loj qhib dawb tod, ntshe tej tsob ntoo thuv lov ntawd xwb. Hais koj tsob ntoo thuv lov no. Tej no tus thuv lov xwb ze xwb. Neb dua nram qhov kuv los ntsib yawg. Neb tsis pom Zov rab phom tua tuaj mus yeej tua zoo li deb. Kuv lam ntsib yawg twb tias tuaj qhov no tua pem na, deb tsawv deb rau qhov no tus ntawd. Tab sis tua saum kev no xwb. Tua kiag nws txoj kev av loj kiag ntag. Los qab ke los rau saum. Kuv mus nyob sab hauv mas kuv yeej npaj luab hais tias yog tias nws mus hauv ces los nyob saum no lawv tsis tua na ces los hauv yog tua kiag no, tab sis mas nws tsis los hauv. Tua kiag tas tus lej xev qhov deb no rau ntawm lub pov ntoo ntawd, ces nce kiag saum tshaj kev. Xav tias yog Meskas ces tua tas ces dhia saud ces tsis tua. Nws tus poj niam tias nws niam tais nkawd twb nrog kuv tham ne, tsis tua ces luag nyob tom hav zoov thaum ntawd los txog luag tsis tau muaj sij hawm tham li peb no. Txog ces tua muaj hmoov dhia saud ces tas mog. Thaum ntawd lawv los txog ntawd, tus Npus Lwj tseem nyob tod, ces thaub tias tus Npus Lwj nyob tod no rau tus thaub tus poj niam, ces kuv saib tus Npus Lwj yuav nqes mus hauv ces nws thiaj li mus hauv. Tus Npus Lwj maum thiab ntawd, thiaj zoo cov, cov zoo peb mus tsis ntsib tus li nej hais tus Npus Lwj nyob tod mus txog tseem tib pob tod, los sis tsis muaj license, tus ntawd los tua. Yog li ko kuv yuav tsum pom, tseeb npaum ko cas kuv tsis pom. Koj twb tsis tuaj qhov nws nyob. Tiam sis ob tug loj loj, tus loj loj kuv hais tias kuv paub tias peb tua tau mas kuv yeej tua xwb los tas. Twb tias tua tau ne, tias tsis tua mas. Thaum koj tias tua tau nkawd twb los txog hauv os, nkawd twb dhia ceev tsis ceev los ntawd. Thaum Hmoob tua pom kiag ces tus Mos Lwj tseem nyob, Hmoob tua pom kiag ces Mos Lwj khiav kiag na. Txhob tua es cia wb yoog me ntsis kom tus loj loj kuv hais na es nws mus mus kev nrad, nws tawm kiag los tom qhov do no ces wb tua li ntawd mas loj dua ob niag maum nyob sab tom no na. Qhov haib tshaj ces muaj cov koob xoo li no tsom xwb. Kuv twb muaj ib lub loj kuv tsis nqa, kuv tsis nco qab. Tuaj pem no mas kawg koob xoo. Koj tuaj tsis nyob deb deb xwb na. Nyob tom kev saib tsis pom li, wb maj mam taug kev tuaj no nyob pub nram qab roob na. Nws twb pais nws puag nrad lawm. Tus uas peb tsom tsom ntawd kuv tias tus qhov muaj lub cawv dav na. Paub tus no mas tib tug tau paug nws mus kev, cov mas ces tus ko ces ntshe twb tus thaum ib pliag ntshis nrov ib teg nram qab hav no tuaj ntag. Yog ntxuav kuam yog twb nrov ib teg ntsiag to nram kwj ha tuaj. Tus nrad twb yog tus nrov toog no, tsis yog tus nrad cas. Tsuas hnov kuv phom nrov. Kuv hnov nrov kuv tias nej xwb tias kuv xav tias nej qoov. Neb tsis paub tias muaj neeg nyob tim no ne. Ntxuav Kuam yeej xav tias kuv los pem no nrov ces ntshe yog kuv thiab ntag, tiam sis mas kav liam, peb lej tawm tas mas twv raug kav liam. Npau suav leej kawg, koj peb npau suav leej. Hnub peb tuaj pw ces kuv txawm npau suav tias ib tug hluas nkauj rog ib tug yuag me ntsis tab zoo nkauj los tsis yuav tham kuv no ces kuv tias kuv neeg muaj poj niam lawm no ces tus uas loj rog txawm tias ok, ces niag me nyuam tus me txawm tias tsis ua cas no ces txawm txoj los nkag hauv peb tsev lawm. Txoj kev ze no, taug txoj ntawd ua cas nteev ntau tsis ntau li ua cas. No, wb taug txoj ntawd tab sis mas peb taug txog tom tod xwb wb nqes hauv os. Txoj no mus no twb tom thiab qaum roob tod. Txoj no twb txoj thaum peb taug tuaj yuam kev ne. Qhov no ntxhab ntxhab nqes tom ntej tod. Ntawd tau. Nqa riam los na. Tsis kawg da av no xwb mam tuav xwb. Nws ntawd twb tsis muaj chaw qhov twg koj ua ne. Ntshe tsam ib ntsis hlais hlais npov poog pem teb. Koj tsis noj mov, ob yawg no cab mus lwj. Tsis xav thaij, tsis xav saib ne, tsis xav, tsis xav kom tshaib plab mas. Cov no yog cov mos lwj zoo nkauj. Cov no twb tsis lwj ne. Tau lawm. Poob zus los thiab ne. Ib teg xyov tau na. Los ces ib teg tau mas. Twb nqa los ne. Tsis tau. Tsis yog, tus muaj zog yog txoj pov ho. Koj tsis los ntxuav kaum twb tias koj los ib yug tuaj koj thawb twb tau li. Tus mos lwj thiab tus ntoo loj yam nkaus. Raug sab li sab Ntxoov Kuam. Raug ncaj chaw li ncaj chaw os, tab sis plaws sab plaws thiab yog. Tab sis ntshe uas, ntshe uas mos txwv tsis tawg. Siab no mas. No koj seb raug, yeej raug qhov no tuaj mus. Sab plaws yog sab ko sab tua yog sab uas yog sab to loj zog. Ib pliag mus txog tod ces kub xwb mas. Seb puas raug ob pom xwb, raug sab kawg tsis. Raug ob pom tag nrho. Phais no yog ib pliag tseem tawm tug twg thiab mas yog. Koj tham lus xwb. Tos koj thiaj pom kiag ob niag tawm nrad no ntej thiaj yuav pom mus lwj los tod na. Twb tawm los ntawd no. Tom qab koj hais ne, ob niag tsis tawm nrad los thiab ob niag tawm mus lwj nrad los na, peb thiaj tham tham. Thaum kuv tias nram kuv txog tod, twb pom yim pliag no kuv mus txog tod tsis pom lawm. Koj pom wb peb kab. Twb yawg twb mus ntev ntev thiab mas tsis tuaj nrad nrad mas pom no. Tej zaum koj nyob tom no tham ces nws txog ntawd nws nplees sab tod lawm. Niag no nrov ntawd kuj pom yim pliag. Nej muab hnab looj tais rau me ib lub kuv looj thiab na. Kuv cov, kuv tsis nqa. Ob lub ne. Cas koj, ua cas, kuv cas koj rab koj hlais cas plaub zeeg cuag koj na. Ntsej muag, neb ob tug tsis muaj mob dab tsi tiag, hnab looj tes nyob ntawm no. Neeg laus ces tsis ntaus hnab looj tes nyob no, muab lub no xwb tuaj dua. Koj siab. Koj pheej hlais siab puag saum no ne. Tsis yog hlais li koj. No. Ces luag tas mam li muab tawv lawm tas mam li muab pob ntseg rub rau xwb. Thaum ub mas cov laus yeej ua ntawd mas tiam sis thaum ub lawm peb tiam no ntshe kuv xav tias tej tsis qhov koj tsis npam ham lawm. Ua hnub nkiag Pov tseem hais tias ntawd kuv tias koj yuav kiag yav caj dab tag nrho, yav caj dab rau tag nrho. Thaum ub lawm, thaum ub tsis npam ham nyiag caj dab koj li os. Thaum ub mas tos lawv ua li ntawd mas qhov ntawd pab tau thiab os. Tej laus thaum ntawd lawv tsis muaj nqaij noj. Rau qhov thaum piav kiag tias kuv pom tus no, thaum ib tsij phawj no ces kuv pom tus no nws yeej tus ntse, thiab phawj tus ntse, ces tus ntawd ya tuam phim los mus tod ces kuv tua tus ntawd. Tua tas kuv tau cia nrad. Rab phom puas tau tua hauv, yog nrov me me tej phom me xwb yom. Nrov plaj li koj tua ib phom nees pawg xwb. Nrov li cov niag phom ob peb xwb. Tej yog ob peb kauv laiv xwb. Koj txhij heev, koj tsaws ua cas tsaws tau a? Tsis nyuaj. Koj yuav ua cas tsaws tau lawm? Twb kawm thiab ne. Lwm xyoo mam tsaws los? Hais tsaws txawj pom. Peb yog hais li ntawd kuv xij ntawd. Xyoo no mob ceg kav liam li. Xyoo no tsis xam xab nyiaj lwm xyoo. Xyoo no mob ceg kav liam tsis xuas lwm xyoo coj no. Lwm xyoo ces kuv meej nrog kuv mus thiab ces kuv tua maum ib si, thauj maum ib si yeej tua maum noj ntsws noj siab. Rau qhov lawv twb uas muaj pib tua maum ne yom. Peb mam nrog pib tua maum xwb. Tuav qhov no kuv ua no tso. Ib qho. Ib qho loj ces kuv twb tsis xam lub niag, neb lub niag haj ntawd na. Thaum kuv tuaj txog kuv twb xam tas nrho tej no tsis pom ces kuv tig mus ntsia haj no ces tig los ces tiav. Koj muab zog ces rub xwb tam no. Rau qhov sab tom no tsis tau tau ne. Sab ko tas ces rub li Meskas xwb. Ces tus hlais keej keej ces peb ntais no ces hlais ces muab tais cug ces hnab cug ces hlais ib qho rau tod qho rau tod xwb las. Ua li ko nqaij tsis zoo nkauj. Hlais mas ncej puab mas nkauj zoo, mas nqaij zoo nkauj dua. Yog tsis paub hlais nqaij hlais ib daim ib yus koj ib chim koj coj faib ces tau nqaij zoo. Cia cov txhab txawj hlais leej wb thiaj tsis tau hlais tsis meej. Wb ces txawm ob tug txawj ntag ho. Koj ntsia cov txawj txawj hlais nqaij mas hlais nqaij tau mas koj tau nqaij zoo ho zoo nkaus muaj thooj. Koj txawj hlais nqaij ces ua koj ces ib chim ces nqaij ces luag tso npab li koj hais. Koj cia ntsis hlais tas mas koj mam saib mas. Tiam sis tus no thaum kuv tua los mus rau ntawd saib mos lwj tus no tsis rog tsis yuag tsis tuaj. Tsam ntsis pleev es ntawd ne. Dai pleev tau tau ne. Tsis cas ntoo. Tau pom mos lwj. Pom mos lwj tseeb hav do no thiaj li pom tseeb ntsis. Khiav mas pom mos lwj tseeb li tseeb. Thiab kuv tsis pom ib zaug li os, neeb koj hais tseem hu lawv los tseem nyob es mam los tua raug qees thiab na. Yog txiv neej ces yog raug no tej nws dhia tod nws tsis rov qab los tom no. Lawv yeej tuaj pw los? Lawv tuaj nram tsev tuaj. Lawv tuaj nram tsev tuaj los? Nag mas lawv tuaj thiab. Lawv tuaj thiab tab sis lawv yam sab nraud no. Tab sis mas nws nyob tswv kaum ne puas yog? Niag vauv nyob, niag yij nyob tswv kaum thiab yam. Li ntawd thiab los? Noj noob qes ces tsis noj. Noj, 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 koj noj, koj noj. Koj puas noj? Tso no. Tias leej twg tua tau twg noj na yom. Los yog aiv tua tau rau peb noj na. Leej twg tua tau leej twg noj. Yog leej twg tua tau twg noj, yog yeej tsis muaj twg kam tua kom tau li. Tub, hnab ntxoov neeb lub no ib ntsis tso neb lub hnab thiaj li uas tsis to. Tso ob phom tib si los? Tso ob phom tib si. Ua, nej muaj ko ua nyuaj hlais saum no zoo xwb dab laug. Hlais saum no zoo tas mam tso tod. Koj hais mas tso saum no zoo los no los? Hnub i neb muab uas plawv, neb muab plawv, neb muab uas plab ntsws thiab lub uas qab qab dab tsi, pom, coj mus rau kuv poj niam zoo saum ko, ua xuas kua quav nquab me ntsis rau thiab muab tswv cov niag ntawd rau me ntsis, hu kuv cov niag sibling thiab ntawd tuaj noj mas lawv qhuas tsis qhuas cas qab luaj mus nrog Vam Muas noj tsis qab li cas ua qab luaj no. Thab raws saum koj tsis meej. Aib no tseem tsis tau rog yom. Kuv pib yuav. Twb hlais lub no los? Tsis tau, muab sim xwb. Lub ko yeej muaj ib lub hnub qe xwb. No, ob lub dhau, lawv muaj ib lub sam. Ob lub thiab los ne. Yog koj tias pauv ib lub ces lawv muaj ib lub sam mas yog. Kab mas los laig xwb, coj neeg loj loj li zoo nkaus tib tug mus puag tom ub thoob. Xav ntshe lawv yeej nyob qhov no tib kaum ces.